Vamos a poner agua con mucho cuidado. Cerramos y aquí tiene aquí está encendiendo su interruptor y vamos a esperar. Viene siendo aproximadamente casi un minuto para que hierva el agua. Bueno, tengo que apagar el ventilador porque no se escucha bien, pero espero que escuchen. Ya está hirviendo, o sea que menos del minuto empieza a hervir el agua. La tengo que cortar porque necesito que nada más sea de menos de 60 segundos. Entonces me voy a hacer mi cafecito. También puedo hacerme un té porque el agua de verdad hierve y es en serio. No debe de pasar más de 2 minutos. Chillón.